Mae Urdd Gymdeithasau Caerdydd yn gartref i dros 200 o gymdeithasau, gyda 850 o fyfyrwyr yn cymryd rhan. Mae'r gymuned hon yn cynnwys mwy na 25% o fyfyrwyr Prifysgol Caerdydd. Efallai bod gennych cwrs academaidd gymdeithas y gallwch ymuno â hi, neu allwch ddod yn aelod o gymdeithasau amrywiol eraill. O ganu mewn côr i bobi i ddawnsio Broadway i gemau fideo. Bydd bynnag sydd o ddiddordeb i chi, byddwch yn dod o hyd i gymdeithas i'ch diddannu. Dyma'ch cyfle i gael hwyl a rhoi cynnig ar rhywbeth newydd, neu barhau i ddilyn diddordeb sydd gennych ers talwm. Mae'r Undeb Athletaidd yn gartref i 68 o glybiau chwaraeon, gyda 5,500 o fyfyrwyr yn cymryd rhan. Mae'r clybiau hyn yn cynnig dewis enfawr o chwaraeon. Chwaraeon unigol a thîm, chwaraeon awyr agored, chwaraeon dŵr, crefftau ymladd a llawer mwy. Mae gan chwaraeon rôl enfawr yn mywyd myfyrwyr, ac mae'r dewis eang o glybiau yn rhoi cyfle i bawb gymryd rhan mewn rhywbeth o osgopent. Uchafbwynt y calendr chwaraeon yw'r Twrnament Varsity Cymru, y digwyddiad chwaraeon mwyaf i fyfyrwyr yng Nghymru. Mae'r twrnament yn digwydd bob blwyddyn yn y Gwanwyn, lle mae tîmau Caerdydd yn cystadlu yn erbyn Prifysgol Abertawe mewn dros 40 o gampau. Yn 2023, wnaeth o'n ddathlu 25 mlynedd o Varsity Cymru. Daeth miloedd o fyfyrwyr i gefnogi Caerdydd mewn buddugoliaeth anhygoel. P'na ydych chi'n cystadlu neu os ydych chi yno i gefnogi ffrind, mae angen eich cefnogaeth arnom. I ddarganfod mwy, dewch draw i'r ffeiriau glas yr Undeb Myfyrwyr yn ystod pythefnos y glas. Ond peidwch â phoeni os nad ydych chi'n gallu dod. Ewch i cadwstudents.com i gael mwy o wybodaeth. Os na allwch chi ddod o hyd i unrhyw beth sydd o ddiddordeb i chi, beth am sefydlu cymdeithas neu glwb chwaraeon eich hunain. Gall unrhyw un wneud hyn. Y cyfan sydd ei angen yw 20 aelod.